Aimer est ce sentiment qui nous porte et nous invite à nous dépasser, à nous transcender, pour cette ouverture du cœur qui nous donne à percevoir ce que vivre veut véritablement dire. C'est lorsque nous sommes dans ce cheminement intérieur d'aimer que nous appréhendons pleinement ce qu'est la vie. Ce battement de cœur qui élargit notre vision de l'être et par ricochet du monde, et nous permet de lever le voile de l'ego et d'être dans la totale acceptation de l'autre et donc de soi. Aimer devrait être aussi naturel que respirer. Mais nous oublions depuis longtemps de porter attention à notre propre respiration, pourtant porteuse de guérison et bien plus encore. Quant à aimer, on nous apprend dès l'enfance à aimer conditionnellement, par obligation, principe, norme. Mais quelle place laisse-t-on au cœur, à la spontanéité, à l'élan vital de l'être? On nous inculque que la sensibilité est une faiblesse, que l'amour fait souffrir, qu'il est préférable d'être dans le contrôle et non le don de soi. En un mot ou presque, on nous claque-mure dans de fausses croyances. On nous coupe littéralement de notre nature humaine en nous apprenant à dévoyer nos sentiments. Et pour finir, on nous empêche d'être en accord avec notre soi intérieur. Ainsi, s'éloigne-t-on de nous-mêmes sans nous en apercevoir, perdant notre reliance au vivant, au souffle essentiel, refermant la porte à notre potentiel sensitif, apprenant à nous satisfaire d'émotions erronées, nourries par l'ego, le mental. On traverse l'existence en pensant qu'il est bon que notre cœur soit une forteresse imprenable, où les sentiments sont sous contrôle égotique, où l'autre doit être à l'image de ce que nous espérons, rêvons, et non de ce qu'il est, nous étonnant des échecs affectifs répétés qui jalonnent notre vie. Mais si nous réapprenions à écouter notre cœur, à suivre le chemin qu'il nous montre, en faisant fi de la peur distillée par notre mental, désireux de nous contrer dans cette reconquête du soi, nous nous permettrions d'être dans notre totale résonance, en lien direct avec la vie, et donc avec l'autre. Nous comprendrions que la séparation n'est qu'illusoire, qu'aimer est ce Graal que nous cherchons toute notre vie, et qu'il n'y a rien de plus beau, de plus transcendant que l'amour. Mais l'amour est une force, et ceux qui font la société l'ont compris depuis longtemps. Mieux vaut la peur, qui paralyse, handicape, empêche, sépare, que l'amour qui unit, réunit, élève, transcende. Alors que ce soit dans nos vies personnelles ou à l'échelle du monde, reconnectons-nous à notre cœur, écoutons-le. L'amour enfante l'entente, la vie. Ayons-en conscience et permettons-nous d'y accéder enfin. Quand l'amour aura dit son dernier mot, que nous restera-t-il, je vous le demande. Par la route et les vallées, on court après la vie, dans le soleil couchant, dans les frimas du petit matin. Le cœur fermé, on prend la fuite, par peur ou par habitude, qu'importe. On espère, on rêve, sans jamais faire le premier pas, celui qui coûte. Pourtant, il suffirait d'entr'ouvrir la porte pour que la joie de vivre s'y engouffre. Quand l'amour aura dit son dernier mot, que nous restera-t-il? Je vous le demande.